Bravo! Mi trebamo uvijek da se čuti. Ovo je uvijek sam tu. Bravo, ispade ti posle. Ja sam trenirao. Dobro si. Svaka čast. Morat nešto i platiti, šut. Bolji si nego Ček, morat nešto i platiti. Bravo Denis, bravo! Moramo. Bravo Denis, bravo! Ništa, ajmo, igraj. Sad ako ovaj padne... Sad će gol. Ništa, ajde! Bravo, Deni! Bravo! Dobro sam te trenirao. Bravo, Deni! Bravo Denise, bravo! Bravo!